Tere pärastlõunat kõigile, et mina olen Ingrid Maadvere, aga praegu te näete, et ma olen siin NSS ja täna olen ma tegelikult hoopis siis selliseks tehniliseks toeks, nii et kui kellelgi on probleeme kuulmisega, et ei kuule, mida räägitakse või mõni muu asi, et siis pöörduge minu poole. Ja teemaks on täna uuendatud Moodle. Me ka salvestame selle veebiseminari. Nii et kes siis täna ei jõua kõike läbi vaadata või tahab veel hiljem üle vaadata, siis HITSA YouTube'i kanalis on pärast see veebiseminar üleval. Ja veebiseminari ajendiks on siis haridustehnoloogid, kellel on meeletult palju küsimusi seoses uue Moodle'iga või uuenenud Moodle'iga. Ja Argo Ilves HITSA-st on siis valmis kõigile neile vastama, nii et tegelikult te saite veebiseminarile registreerudes ka lisada küsimusi eile siis kella 2. Nii et ma loodan, et Argo kõigile neile vastab, aga teie puhul siis kõigi kallite kuulajate puhul, teile jääb täna chat. See tähendab, et kui teil tekib mingisuguseid küsimusi, mõtteid, kommentaare, siis julgustan kõiki kirjutama neid siis siia alla chatti. Ja mikrofoni õiguse jätame siis täna ainult Argole, nii et tema siis saab kõigile küsimustele vastata ja vajadusel siis, kellel on probleeme, tehnilisi probleeme, siis võite samuti mulle kirjutada ka chatti, et siis vaatame, kuidas me need lahendatud saame. Nii, aga kuna teema on pikk ja põnev, siis Argo, sõna sulle. Tere! Ma loodan, et mind on kuulda. Vähemalt nüüd näitab jälle, et töötab, pilt liigub. Ma üritan uuesti oma ekraani jagada. Nii. Ja ma loodan, et selle peale ei jookse pilt tasku jälle asjal. Millest ma tahaks alustada on siis see, et ma ei näe chati ka enam, et kodus chati pilk ära. Aga okei, on tuli. Mis ma siis kõigepealt räägiks on see, et paljudele küsimustele tuleb, ma usun, teil kindlasti vastuse saamine kergemini välja, kui te kasutate sellist kohta nagu docs.moodle.org, sest need muutused ja kogu see info, mis Moodles toimub, on tegelikult ju nii-öelda ülemaailmselt ühes kohas kõik kättesaadav, sest Moodle on vaba vara. Ja HITSA pakub teda tegelikult teenusena as is, selles mõttes, et meie oleme lisanud sinna teatud pluginad, et sisse logida, ID-kaardiga, mobiil-ID-ga. Aha, okei, why not, jah, seda annab ikka teha. Ja, ai, aitäh, see on kõige kiirem juba. Ühesõnaga, et selles mõttes see on ikkagi selline ülemaailma vaba vara, et meie hostime teda, meie teenindame teda, hoiame serveid püsti ja meil on olemas, heli on kuidagi terav mikrofoni probleem. No ma räägin äkki natuke vaiksem, see on parem. Saab äkki kõlarit endal vaiksemaks panna, siis ma ei karju nii kõrma. Nii, kas on parem minu heli? Hästi, ma siis jätkan nüüd sisulise poolega. Nii, ja et ma arvan, et paljud lihtsalt lahendused leiate võibolla sealt, siis ma olen siin nagu vales järjekorras veidi pannud, aga järgmine lahenduse otsimise koht on alati, kui teile Moodles küsimus on Moodle at HITSA. Miks on see kõige kiirem lahendus? On sellepärast, et lihtsalt võimekust pakkuda telefonituge ei ole. Ja noh, kui see nõue muidugi tuleb koolide ja teie poolt väga suur ja tugev, siis on vahsoo, nüüd on kellegi tohutu kaja. Ma ei oska kahjuks seda midagi paremini teha. Ma püüan rääkida hästi madalad häälega, on nüüd mikrofoni parajasse kohta. Ehk saate ise kuidagi kõrvaklappe kasutada või midagi. No, hästi, no ma siis jätkan rahuliku häälega. Et Moodle at HITSA on sellepärast kõige parem koht, et seal on taga inimene, kes teile töö ajal 24 tunni jooksul peab vastama midagi. See tähendab seda, et ta võtab probleemi ette. Ta vaatab, kas ta oskab sellele ise kohe lahendust pakkuda. Enamasti on kasutaja tugi meil juba täna nii kaugel, et nad oskavad kiiremad ja lihtsamad asjad ära lahendada ise. Kindlasti lahendavad nemad ära kõik probleemid, kui teie või teie kasutajad, kes on teil koolis õpetajad, õpilased, ei saa sisse logida oma kontoga.
ehk siis kogu see konto temaatika on nii-öelda HITSA poole peal, ehk siis sümboljoont. See on kõik HITSA vastutusala, et keegi koolides kontosid ei saa hallata. See on nagu väga ühel kihmtel põhjusel ja see läheb veel veidi rangemaks sellepärast, et meil tuleb maist ka GDP. GDPR, vabandust, oli selle asja õige nimi. Nii. Ja sellest ma võin lõpus veel natuke rääkida, kui meil jääb aega üle. Aga tahtsin sinna jõuda, et muudelt HITSA, kõige kiirem lahendus, nad annavad ka sisevahelahenduse, aitavad konto parooli taastada, juhendavad või siis annavad selle teema edasi mulle, kui see on mingi selline sisuline, temaatiline, poliitiline probleem, kus mina pean ütlema siis, kas on või ei ole või küsima juhtkonnad mingi nõusoleku või läheb see teema edasi süsteemi administraatoritele, kes vaatavad, kas server oli katki või ei olnud katki, kas süsteemis on mingi viga või ei ole või läheb see arendaja, kes siis ütleb, kas see on Moodle mingi viga, kas me saame seda ise parandada või ootame Moodle vea parandust ja nii edasi. Ehk siis see kõik käib sellise protseduuride järgi ja nii-öelda kuidagi kiiremini seda asja väga ei saa. Loomulikult, kui on mingi tõesti väga kiire probleem, ma ei ole kellelegi ära öelnud, et alati võib otse mulle kirjutada, see on see järgmine e-posti aadress, eks ju. Ja ma üritan alati aidata, mulle võib ka helistada, minu telefoniline leiab ka see HITSA lehelt ülesse. Ehk siis, et ma olen alati nõus aitama, et kui on probleem, kindlasti kirjutage, ma üritan alati jälgida ka seda haridustehnoloogide Skype'i, kui ma näen, et seal on inimestele häda, ma olen sinna pannud märksõnad Moodle ja Argo, ehk siis kui neid kirjutada, siis ma näen seda kohe ja ma üritan kohe reageerida. Hea koht kõigile on test.moodle@hitsa. See on selline koht, mis täna näeb väga naljakas välja, sest arendajad testivad selle erinevaid võimalusi kogu aeg ja see ei sobi kindlasti igapäevase õppetöö läbiviimiseks. Arvestage, et sealt võivad andmed kaduda igal aja hetkel, tulla, minna, nii kui see juhtub, ta võib mitte töötada päevi. Ehk siis see on see koht, kus arendajad üritavad hoida. Aga teile on see koht alati see peegel, kus te näete reaalses elus toimuvat testivormis ja te saate kõik oma testi, nii-öelda testkeskkonnas kõik oma kursuseid proovida, vaadata, kuidas nad töötavad ja ka mängida erinevate muudle võimalustega. Ehk siis, et päeva lõpuks on ikkagi see, et teie ise peate õppima endale selgeks kõik muudle võimalused, et meie kasutajatoe ja mina ja püüame loomulikult aidata ja juhendada, kui tulevad mingid uued asjad ja mingid uued lahendused, aga see, kuidas seda asja ikkagi õpetas kasutada, tuleb ikkagi sealt nii-öelda teiselt poolt joont, ehk siis õpetajate ja koolide poole pealt. Nii, aga hakkame siis otsast võtma neid küsimusi, mis mulle on tulnud. Esimene küsimus oli HITSA Moodle ja O365 integreerimine. Teoorias on võimalik, aga mina seda täna prioriteediks ei pea, sest meil on tulemas selline lahendus nagu Harri idee, mis tegelikult üritab seda probleemi lahendada. Ja hetkel ma pigem uuriks kaugel see on ja asuks sealt kaudu seda asja siis pigem lahendama. Aga loomulikult kõik ettepanekud on ikkagi jälle mulle sellele argo.ilves, et HITSA nagu tere tulnud, kui teil on mingid mõtteid või kui teil on konkreetselt mingid kitsas kohti just, et ma ei tea, kas on tohtud palju käsi tööd sellega seoses, et ei saa selle office'iga teha või midagi muud. Nii, aga siis on konkreetselt kohe küsimused selle uue kujundusega. Tegelikult, mis siis on Moodle tegelikult 5. jaanuaril ei muutunud sisu poolest mitte midagi teile teadmiseks. Sisu on täpselt sama, mis ta oli pärast oktoobri uuendust, kui juhtus ka väike apps. Ma räägin pärast pikemalt, mis apps siis juhtus, kes tõesti tahab mutreide polte kuulda. Aga muutus end välimus. Panime peale HITSA Boosti, ehk siis see on Boosti põhjal tehtud kujundus, kus on natukene võetud arvesse siis kasutajate sisendit. Ma ütlen kohe, et seda ei saagi olema, et HITSA Moodle jääb alatiseks ühesuguseks. Ehk siis kui muutuvad tehnoloogiad, muutuvad võimalused, muutuvad lahendused, muutub Moodle ise ja muutub ka, mis kõige olulisem, kommuuni arendajate poolt antav Moodle tugi, siis peame meie kaasa liikuma, sest HITSA endale ei ole täna sellist ressurssi, et hoida 10 aastat vana tarkvara ise elus. Ja selleks tuleb ka uuendada. Ja uuendustel on siis nii-öelda see garantii, et kõik andmed on turvalised, kõik toimib, veaparandused on peal ja nii edasi, nii edasi. Ehk siis tegelikult on see lõpuks ikkagi teie huvides ja ka uusi võimalusi tegelikult antakse kogu aeg juurde. Aga nii, mina siis üritan nüüd teile avada kuskil akna. Login.
nojah , et eks muutused on keerulised , ega ma ei vaidle vastu , aga siin ongi see koht , kus tuleb leida see kesktee , et võtame aega , leiame alati oodatud sisend , mis on teile sobivaim aeg , kui teha uuendusi . me oleme seda teinud suhteliselt tunnete põhjal praegu , et oleme kokku leppinud mingite asjade nagu suuremate ülikoolide asjadega , kes on nagu andnud mingeid sisendeid , et siis kindlasti ei tohi ja nii edasi , et te võite ka ise selle alati anda , et teil on vot siis on kindlasti mingi eksam või teil on mingi siis asi ja me oleme alati ka üritanud ette teavitada , kui on olemas või tulemas siis mingi uuendus . Ma räägin kõigepealt natuke lühidalt ära selle välise kujunduse praeguse hetkeseisu , et kui te vaatate siis üleval , kindlasti kui te käivitasite esimest korda , pidite saama selle , et te näete kasutaja ülevaateid , see tähendab seda , et teile räägitakse lühidalt ära , mis siis lehel uut on ja siin on tegelikult juba kõik näha , et kasutaja menüü on toodud siia ülesse . Navigeerimine on viidud siia vasakule , ehk siis , et te saate siit avada , sulgeda ja siis on siia paremale viidud selline asi nagu minu koolid , lisaks siis õpin , õpetan ja minu kooli . ehk siis need olid need põhiasjad , mis olid , tulid nagu välja kasutajaküsitlusega , et mida tuleks kindlasti muudest parendada , et tuleks asjad kergemini leitav . Nii , nüüd oli siis esimene küsimus see , et kui me läheme esimesele kursusele ja kus siis uuel kujundusel saab kinni panna , saab lahti teha , kuidas siis ma muudan nüüd , kui ma olen õpetaja , asju ? väga lihtne , uus nupp on siin üleval paremal . ja siin on kõik needsamad menüüelemendid tegelikult nupu all peidus , ehk siis jällegi , mida ma soovitan , kui te ei julge laivis , ehk siis teete lihtsalt moodle.hitsa.ee asju proovida , minge test.moodle.hitsa.ee ja käige rahulikult kõik asjad läbi , proovige , kuidas asjad töötavad , sest noh , ütleme , et kõiki sellist detailseid juhendeid me lihtsalt nagu puusalt praegu kohe teha ei jõua selle uue versiooni järgi , aga ma olen kõigile , kes on tulnud mingi väga konkreetse murega , et nad ei leia mingit konkreetset asja ülesse , olen teinud kohe selle kohta ekraanivideo , saatnud ekraanivideo , kus nad on siis näinud , et nii käib see nüüd uues muudes , uues kujunduses . nii , järgmine küsimus , ehk siis siit on kõik needsamad asjad olemas , mis olid vanasti seal vasakul ääres , lihtsalt kogu selle uue kujunduse teema ongi see , et vasakul on see sahtel ja kõik muu jääb paremale . ja nii on lihtsalt selle uue pusti kujunduse mõte . Mis veel , kuidas osalejad ? Osalejad on tegelikult siinsamas vasakus menüüs olemas ja nüüd siit siis te saate nende osalejatega tegutseda täpselt samamoodi , et siit osalejate hammasrattast saate neid registreerumise viise panna , registreerida inimesi juurde kursusele ja nii edasi . ehk siis see on ka kaetud . Järgmine küsimus on siis see , et kuidas kõige lihtsam on määrata seda , et keegi võiks olla teie kategooria , ehk siis kooli administraator . See on nagu üks väga terav konks on see , et esiteks me oleme teinud selle praegu üldse nii , et kategooria administraatori ühe vähemalt määrab HITSA poolt kasutaja tugi ja järgmised te võite muidugi , võib määrata see sama inimene ise siis edasi , aga kui on seisukoht , et või tähendab olukord , kus vana on lihtsalt lahkunud ja tahate uut panna , siis tuleks seda ametlikult pöördumine teha HITSA kasutaja toele ja siis nii-öelda see muudatus tehakse , aga teoorias on see nii , et kui te nüüd lähete oma kategooria nime peale , et teile peaks siin muu tasemel olema teie kooli nimi , ja kui te nüüd klikate selle muud peale , siis te jõuategi sinna kohta , kus te näete kõiki enda kooli nii-öelda kas alamkategooriaid või kursusi . kui te siit panete nüüd see nupust kursuste haldamine ja nüüd te näete küll kahjuks jah , HITSA puhul seda väga pikka nimekirja , aga kui meil oli see nimi muud ja siinsamas on ka hammasratas , siis sellest tuleb sahtel kinni panna , mul ei ole isegi enne nii juhtunud , et ta läheb sinna peitu , ühesõnaga ja muud , see on praegu midagi uut , seda tahaks kohe lausa ekraanipilti saada , sest sellist asja ma ei ole ise ka enne näinud , aga siin on olemas valikmäära rollid . siin võib olla tekkida see viga praegu sellest , et need nimetused siin on kuidagi liiga pikaks läinud või mingi viga on tekkinud siin , aga ma lasen seda kindlasti uurida ja siin , kui võtate määra rollid , siis te saategi selle kohani , kus te igas siis oma kooli all saate panna endale manager'id , kursuse loojad ja õpetajad .
ei tea , kas see nüüd ei meeldi ka , aga see salvestub , et vaadake siis pärast see teekond uuesti üle . Nüüd oli jälle mure see , et kuidas , kui me läheme töölaual tagasi , teeme sahtli lahti , et kuidas ma siis nagu teen oma kooli , eks ju , muudes nähtavaks . No esiteks on see , et meil kõigil peaks olema nüüd paremal näha see plokk õpetajana minu koolid , ehk siis kui ma siia klikan , siis ma tegelikult olengi sealsamas kohas , kus on see minu kool , ehk siis küsimus , et kuidas ma teen selle endale veel kättesaadavamaks , ma ei oska kahjuks praegu paremini vastata , aga ma toon kohe natukese aja pärast ühe variandi veel välja . On olemas etteheide , et saidi kodu kaudu on ebamugav navigeerida . nüüd ma lihtsalt toon selle , et teil on võimalus alati ka minna oma töölauale , panna lubada muutmine , minna saidi kodu ja siin vajutada lisablokk ja kujundada oma avaleht saidil , ehk siis nii saidi kodu kui ka oma töölaud ehk kaldkriips mai selliste plokkidega , nagu teile endale meeldib . Või ära võtta need plokid , mis teile ei meeldi , et minul siin paistab ka logi sisse , mida teil tegelikult ei paista , et mul on natuke rohkem neid vaateid , aga sisuliselt on siis see , et te tegelikult saate kõik asjad , mis meil praegu on ära tõstetud puht infomüra vähendamise mõttes , saate endale tagasi tõsta siitsamast plokkide lisamise alt . Kuidas e-kursusi luua ja hallata ? No siin ma tulen ikkagi selle juurde , et küsige Tartu Ülikoolist Marju käest või ma ei tea kellegi käest , kes teevad neid muude koolitusi , äkki nad annavad teile vähemalt korraks juhendmaterjale lugeda või , et see kursuse loomine on ikkagi see koht , kus HITSA ei saa nagu teile panna mingit väga head õppematerjali ette , sest esiteks on see , et need kursused on nii seinast seina ja sisu , mida te sinna , noh , mida on loodud või mida teie võib-olla tahate luua , ei vasta üldse sellele loogikale , mida meie hakkame nagu teile ette näitama või õpetama , aga noh , kõige lihtsam on see , et kui näiteks siis võtame siis praegu siis näiteks minu koolid , võtame muud ja kui ma teen lisan uus kursus , siis noh , nagu ikka , kursusele tuleb panna täisnimi , kursusele tuleb panna mingisugune lühinimi . panen talle igaks juhuks numbreid juurde . valin , kuhu kategooriasse ta läheb . nüüd ongi see koht , kus kui te olete oma selle kursused nii-öelda manager , siis te saate seda ise teha või kursuse looja rollis , siis te saate seda ise teha . kui te seda ise teha ei saa , siis tuleb teil minna , mul on korraks siin vist ka avalehel lahti see saidi kodu , siis tuleb minna avalehele , kursuse tellimine , õpetajad ja siit tuleb klikata linki , kui te olete sisse loginud , siis te saate siin taotleda sedasama kursust ja loogika on täpselt sama , täidate kõik ära ja taotlen uue kursuse loomist kõige lõppu . siia tuleks panna loogiline ka selgitus , et mis on oluline siin kindlasti , et minul ta pakub kohe muud , aga kui te olete näiteks Eesti Maaülikoolis , siis kas valite Maaülikooli peakategooria või õige alamkategooria ja kui see on tehtud , siis kursuse lühikirjelduse kokkuvõte ja kindlasti ka , et olen selle kursuse õppejõud või mingi selline selgitus , mida kasutaja tugi suudab siis nii-öelda identifitseerida ja aru saada , et teile tuleb tõesti see kursus sinna avada . nii . mis edasi ? Kursuse nähtavus , ilmselt on algul hea ta jätta peida , kuni ma loon siia sisu , kõik on valmis . Alguskuupäev , lõppkuupäev , kursusel võib olla veel ID , kokkuvõte , failid . failid on siis need , mis siis lisatakse kursusele lihtsalt nii-öelda repositooriumina , ehk siis lisamenüüs saab neid valida . Ja kuhu ma täna kindlasti tahtsin jõuda , on see kursuse formaat , siin on selline asi nagu grid . grid on see kurjategija , miks me võtsime ära uue versioonile minnes ära ühe vana kujunduse . kui see vana MB120 ei ole probleem , 1 giga peaks olema meil lagi , et kui sul on sellega probleeme , kirjuta kindlasti moodle.hitsa . Ma pärast loen chatist neid küsimusi ka , et ma ei tea , kas ma jõuan , et täna mul on lihtsalt füüsiliselt vaja kindlasti tunniga teile ära rääkida ja kui ei jõua , siis jääb kõik offline vestluseks ,
aga kriid oli see põhjus, mis lõhkus asju ära ja sellepärast tuli üks kujundus kinni panna. Kuid sellegi poolest välimuselt ka täna te ei pea valima kindlasti hitsa puusti, vaid te saate valida siit sunni kujundus omale nende valikute hulgast mingi teissuguse kujunduse ka. Siit kadus ära vist see dekaf, eks ju. Kui see dekaf tehakse korda, dekafi enda arendajate poolt kogukonnas, siis me saame selle tagasi panna. Hetkel me tekis sellest liiga palju probleeme, kus iga teisel kursusel peaaegu, kus see dekaf oli kriidi formaadiga koostöös, nad lihtsalt jooksid kokku. Jah, Anne, aga vaata, siis on juba see, et siis on igal ühel oma ja kujundusega on see probleem, et mida rohkem need on, seda aeglisemaks see muudele lõpuks läheb. Et siin on teie valik, nagu, et kas te tahate, et ta oleks nii kiireks, kui me nüüd praegu oleme ta jälle suutnud nagu enam-vähem ajada või et teeme rohkem vilesid ja liblikaid. Aga tee ettepanek, kui sul on muudes hea kujundus, tee konkreetse viitega ettepanek, urlist siis sa tokist leiad toks punkt. Keeleliselt kobedamaks, kõik ettepanekud on kogu aeg tulnud, tähendab selles mõttes, et tere tulnud. Ütle, kus on koledasti. Minu aus vastus on see, et 2017 läks päris suur summa keelelise toimetusele ja keelelise puuduvate osade tõlkimisele. Inimesed, kes seda tegid, on tegelikult IT-tõlkimisega tegelenud. No tegelikult see on kahe otsaga asi. Mina ütleks, et see sunni tähendab seda, et ta ei ole mitte vaikimise kujundus, vaid ma sunnin talle täna selle kujunduse. Eks siis, no, võtame nii ja naa, eks ju, et hea küsimus, Eiki, aga me vist lähme liiga detailidesse praegu. Kirjuta muude titsa ja las arendaja mõõdab ära, et kas genereerib. Seal on küsimus nagu see, et mis hetkel, ma ei oska seda peast isegi öelda, mis hetkel seda ju tehakse, et see on täpselt see, et kui meil on viktoriin, siis võib juhtuda küll, et ta läheb lõpuks väga aegaseks. Nii, aga ma võtan järjest edasi nüüd neid küsimusi, mis mul siin tekkis. See, mis ma näitan, see avaleht ja blokid, et seal blokid all on olemas ka see nii-öelda vana navigatsioon menü, mis kõigile või mõnedele väga meeldis, teil on võimalus see endale saab tagasi tõsta. Et selles mõttes see on tegelikult olemas. Lihtsalt nüüd ta käib ainult paremal. Te vasakule siin boostis te seda panna ei saa enam. Muud muutust tegelikult ei ole ja lihtsalt blokke ei oleks avalehel kohe liiga palju, sai ta hetkel ära peidetud, aga igaüks saab neid endal hallata. Nii. Jõudsin sinna, mis oli siis üks selline suur ämber meil eelmine sügis. No, üks suur ämber oli uuendus. Tunnistan ausalt, et asjad lihtsalt läksid kõik nii halvasti, kui said minna. Et süsteemi administraator ütles, et nii, võib vajutada nuppu uuenda, arendaja vajutas nuppu uuenda ja siis oli kõik. Ühesõnaga tuli kõik hakata taastama, see oli kõik ettenägematu ja me oleme tänaseks jõudnud selleni, et milles see põhjustatud võib olla on see, et meil on vaja lihtsalt kogu Moodle täna, mis on siis nii-öelda arendatud juba siin hitsas ja uuendatud pussimisega, kes tahab detaile, ma võin kirjutada eraldi, vaja lihtsalt nullist uuesti üles ehitada, et tal on tekinud liiga palju sellist, ütleme siis puhtalt sodi sisse, mis rikkub ära natuke andmebaasi, rikkub ära ka noh, kõik kogu seda funksionaalsust ja see tuleb nüüd nii-öelda siis ütleme, lähema tööna kindlasti ette võtta ja korda saada. Ja kui see on tehtud, ma usun, et siis me lahendame ka kõik need probleemid, mis tekkisid geograafia olümpiaadil. Nii esimesel kolmandal kui ma ei tea mitmendal katsel. Samas mulle endale siiski meeldiks täna kui geograafia olümpiaad prooviks teha test olümpiaadi, kas see selleks, et nagu muudle proovile panna. Muidugi võiks olla mingi nädala lõpp, et ei peaks teised kannatama. Aga see oleks väga tore nagu ära proovida, sest praegu nii arendaja kui sysadmin ütlevad, et kõik need vead, mis siis on leitud, nagu nende kahe-kolme katse järel, mis siin toimunud on tänaseks kõrvaldatud. Nii et me hea meelega testiks oma muudlet, sest paraku on elu see, et kui meil testmoodles proovime teha koormusteste, siis on kõik 5 plus ja istu 5 tubli. Aga kui me lähme laivi, siis see laivi struktuur on kahjuks hetkel nagu nii vigane ja selle parandamine lihtsalt võtab
väga hea , aitäh sulle . et see võtab natuke aega ja ma arvan , meil on täna estimate see , et me suveks saame selle asja korda . nii et ma ei oska nagu väga täpselt ise öelda , mida on vaja teha , aga me tegeleme sellega , et geograafia olümpiaad 2018 novembris peaks vastu Hitsa Moodle'is . Nii , ma jätan vahele õpimärgid , sest ma ei ole ise nendes kodus , see on ikkagi see teema , kus õpetaja peaks ise vist natukene uurima , mis need õpimärgid on . kui kellelgi on konkreetne probleem õpimärkidega , siis võib mulle kirjutada ja ma siis täpsustan , mis nendega täpselt teha saab ja kuidas neid kasutada võib . Administreerimine , õpetajana kasutamine , töölaua kohendamisest me natuke rääkisime , siin keegi ütleb , et ta leidis vea uues kujunduses . mul on muideks see , et mul on nimed ära peidetud , ma ei vaata nagu nimesid enam , ma vaatan lihtsalt , ainult küsimused on ees . Et palun alati pädevustest , ma ka ei ole täna jõudnud kahjuks ette valmistada , Veronika , aga ma annan sellest mingi ülevaate , kui sobib . Nii , siis on see , et keegi on kirjutanud ühesõnaga selle probleemi , et ta leidis vea kujunduses . ma väga siiralt palun , et Urkund palun kirjutada Helenile või siis ka muud lähed Hitsa , Valdek . ühesõnaga , kui te leiate mingi vea , kui teil on mingi probleem , et selles mõttes ärge lihtsalt olge nagu kurjad Moodle peale või Hitsa peale , võtke kiri ette , kirjutage mulle , kui te mõtlete , et Moodle at Hitsa on mingi anonüümsus , kes võib-olla vastab , kes ei vasta , kes nagu võib-olla ignoreerib teid , kirjutage mulle , selgitage probleem rahulikult ära , võite ka helistada , oleme kogu aeg olemas , püüame kogu aeg nagu lahendada , aga lihtsalt , et nii proportsioonidest aru saada , siis minul on Hitsas 5 projekti , et nagu reede ongi umbes mulle üks see päev , kus ma jõuan Moodle'ga tegeleda ja noh , ongi see , et täna näiteks , kuna ma tulin haige lapse kõrvalt ikkagi teile seda seminari tegema , siis ma lihtsalt ei ole ka väga põhjalikult jah , no mingi vastus tuleb automaatselt , loomulikult Heiki , sest see on süsteem , mis võtab su kirja vastu , aga seal taga on tööajal 24 tunni jooksul sulle vastus . Heiki , ma pärast võin sulle privaatselt anda oma numbri , palun alati helista , et me oleme ikkagi kõik inimesed ja me tegelikult tahame , et muude hästi töötaks ja et ka teie sellega väga rahul oleksite . Okei , siis on super , nii . Lühiülevaadet kõikidest uuendustest , panen selle kirja , Veronikale pädevustest rääkima . nii , ma nüüd liiguks , meil on pool tundi veel aega , okei , siis ei ole väga kiire . ma korra vaatan neid pabereid endal , siin te võite ka mõtteid koguda , kui kellelgi on veel mingeid küsimusi , siis võite kirjutada , ma üritan silmanurgast järgida . ahah , no näed , selge , see on mingi . mul oli pädevus ei tööta praegu tehniliselt , sellepärast küsin . Kui midagi ei tööta , jällegi see , et kindlasti öelge , mis ei tööta , et sest ma ütlen , et meie HITSAs ei õpeta . meie ei vii õppetööd läbi , meie ei leiagi alati kõiki neid nüansse , meie ei teagi kõiki neid kohti , mida teie õppetöös seal muudes kasutate , sest noh , meile nagu andmebaas või kuskil errorit ei viska , siis meie ei saa aru , et midagi katki võiks olla . okei , siin tuleb praegu nii palju juttu juba peale , et ma pean pärast ise hakkama seda küsimuste kaupa üle vaatama . aga väga hea , kirjutage julgelt ja andke kõik teada , mis probleemid teil on . Aga okei , mida ma tahtsin teile kindlasti veel rääkida , oli see , et kursusele registreerumine , kui täna on nii , et
et te lähete kursusele ja teil on siis võimalus siin käsitsi registreerida õppijaid ise, siis kahjuks on nii, et see võimalus kaob ära. Miks ta kaob on see, et kui te praegu nagu näiteks siit saate kursuse registreeritud kasutajate alt valida registreeri kasutajaid kursusele, siis selline võimalus edaspidi kaob ära. See tuleneb sellest, et siin on praegu infot liiga palju näha. Ehk siis te saate ainult edaspidi hakata kutsuma nii-öelda siis õppija ise registreerumise kaudu, ehk siis nad ise peavad registreeruma kursustele. See on lihtsalt üks pool. Nii. Siin on küsitud veel sellised asju nagu Moodle kasutamine õpihalduses. Ma osutan, see on isegi siin vastuse võlgu, sest Moodle on pigem nagu ikkagi õpikeskkond ja kui me nagu räägime mingi õpihalduses, siis peaks ilmselt teda mingi muude asjadega nagu koos kasutama. Lihtne ja selge ülevaade toimimisest. Pädevus veel küsitud. Nende kohta me pean siis mingi ülevaate kokku panema nendele, kes on selle kohta küsinud. Nüüd on küsimus siin sellega, et teksti toimetamine, et siin on see koht, kus on öeldud, et ei saa muud moodi kui HTML koodiga. Ma arvan, et ma siin vastan siis isiklikult, aga siin on küsimus tegelikult selles, et saab küll, seal tuleb lihtsalt valida endale siis teine editor, mida võib ka valida, vaikimise editor on ka jälle võetud hetkel sellepärast ja ja küsimus on, ma seda pean uurima. Nii, siis on Silvi võiks, ma olen sellega täiesti nõus, aga kuna Hitsa moodles on kasutajaid 200 000, siis ei saa jääda. See ongi selle asja probleem. Okei. See küsimärk jääb, et kuidas seda redaktorit vahetada, selle ma lisan. Siis on küsimus selline, et kuidas käib kursuselt eksport-import, et see käib ikka nii, nagu ta käis. Kui me läheme tagasi kursusele, siis siit samast ammas rattalt saab selle luua varukoopia. Ja seal saab siis juba täpselt valida, millised vormingud vaja on. Peale IMS-i seal minu arust nagu väga valikut ei olegi, teine variant ongi lihtsalt Moodle enda zip. Et kõik oleneb, mis te selle varukoopiaga peale hakkate. No, see on valikute koht praegu. Teine variant on see, et iga õpetaja tellib ise endale kursuse. Ja siis ta saab seal kohe õpetajaks ja siis ta hakkab ise õppijatele kuskilt teisest keskkonnast saatma linki, et palun registreeruge nüüd kursusele. See ei ole mugav, see ei ole hea, aga meil on tulemas 25. mail GDPR, mis annab meile mingid piirid ette ja me peame neid järgima kahjuks. Et me püüame mõelda optimaalse lahenduse siin kõigi jaoks. Tulles korra tagasi veel selle sama kursuse ekspordiga on see, et sealt sa saad alati
valida ise, milliseid asju sa eksportida tahad. Küsimus on nüüd selles arhiveerimises. Pärast 25. maid. Hea küsimus, Anne. Sa proovi seda testpunkt Moodle's teha. Ma hetkel ei ole seda ise proovinud teha. Aga sa võid seda ära proovida, siis sa saad teada. Aga tulen tagasi selle ekspordi juurde, siis on see, et selle arhiveerimisega läheb kitsaks, sest GDPR ei luba andmeid hoida. Seal on ainult see variant siis, kui me sunnime, nagu, mis ei ole võib-olla hea jälle. Noh, seal on see küsimus, et GDPR nõuab, et te kasutajatingimustes, ehk siis kasutajatingimused lähevad kaheks. Üks on see, kui ta registreerib endale muudes konto, ta on nõus, et tema isikukoodi kasutatakse selleks, et tema igakordselt tuvastatakse. Nüüd tema õppetöö, tema hinded, see tegelikult jääb rohkem nagu kooli vastutusalale ja meie peame koolile paneme siis selles mõttes piirid ette tehniliselt, et me peame selgelt näitama ära, et kaua kool võib hoida ja kasutaja teab, et ta nii kaua võib hoida asju alles arhiivina. Kui koolil on mingil põhjusel vaja kauem hoida, siis on koolil vaja juba endal nõuda selleks, noh, mitte nõuda, vaid siis küsida kasutajalt selleks luba, et oma andmed hoida. Variant kolm on see, et HitsaModels saab ka arhiivi tekitada siis loovaru koopias anonüümselt. Ehk siis ta eemaldu kasutaja andmed, mis ei ole jälle siis selles mõttes nagu väga hea, kui te tahate teha mingit õpianalüütikat. Ehk siis TTÜ, kes on nagu läinud üle oma Moodlele, on hetkel seda teed minemas, et nad hakkavad täiesti enda Moodles asja tegema. See on nagu siis üks nagu selline lihtsustav variant, et nad lepivad ise õppijatega kokku, mis on need reeglid. Teine pool on see, et nad võtavad need andmed, mis lähevad arhiivi ja anonymiseerivad need ise ja kasutavad siis õpianalüütikana, kui on neil on neid vaja, et lihtsalt see piir läheb 25. mail. Aga see on näiteks see variant, Heiki, et sa oled saatnud talle linki, ta registreerub ära ja siis sa annad talle õppija rolli juurde. Seda saab teha, sa ju nime tead. Ehk siis, mis on piir GDPR-iga, sa ei tohi näha kõigi muude kasutajate e-posti. Aga nime sa tead ja ma ei ole sellest täna kindel, aga variantid on kaalumisel. Ehk siis, meil on tegelikult praegu see, et meil on kolm kuud tõsist tööd GDPR vastavustele saamiseks oma süsteemid ja meie infoturbe juht on juba natuke hallim, kui ta oli. Et see on nagu päris kõva peavalu, ma arvan, kõigile. Ja just. Et see ei ole see, et meie tahame kiusata. Ei, kindlasti mitte. Lihtsalt uus seadus nõuab, et need e-postid ei tohi näha olla kõigile, kes saavad õpetaja rolli. Ta tohib näha ikkagi ainult oma õpilasi. Ja noh, siis nii pidi ta saab oma õpilasi panna e-posti järgi, aga seda me peame täpsustama, kuidas seda nagu täpselt töösse panna ja kuidas see nagu eluliselt tööle saab, et sellega töö käib Moodle poole pealt vähemalt. Jõudsin sellisesse kohta nagu Mahara. Ma ütlen ausalt, et ma ei ole Maharaga väga kursis. Ma saan aru, et ta sisaldab mingit portfooliolaadset toodet, aga ma ei oska siin muud välja pakkuda, et teil tuleb siis tekitada mingi see on hea küsimus õpetaja enda jaoks peitu panna. Minu teada mingil kujundusel või mingil vormingul juhtub nii, et nad lähevad nii-öelda sul ise kuidagi eest ära, aga see peab ära läbi testima. Ma võin selle võtta testida, et kuidas saab meid kiiremini peitu panna, et ma pärast vaan, kes see küsis seda. Haara on teie ürida kasutavad. Aha, hästi. Ei, küsimus ei olegi. Küsimus on selles, et mina ei tea sellest väga palju. Ja
täna ei ole nagu HITSA-le tulnud seda väga suurt tungi, et seda püsti pandaks, sest sellega on teema see, et see eeldab jälle eraldi nii-öelda ressurssi, ehk siis, et see Mahara sinna muudle külge panna. Küll aga, kui ma ei eksi, peaks olema võimalik nii, et kui teil on endal Mahara olemas, siis te peaks saama seda HITSA muudega liidestada, aga ma jään siin vastuse võlgu. Võib-olla on seal teie poolel hoopis keegi targem, kes oskab sellele midagi vastata. Nii. Minul said nagu need põhiküsimused praegused läbi, millel ma oskasin kiiresti praegu vastata. Teistele ma tegin märkus, et ma vastan kirja teel teile mingi oma nägemuse, nii palju kui ma oskan. No võt, kui näed, kui hea, kui Veronika teab, vähemalt keegi teab. See ongi täpselt see koht, mina olen ikkagi projektijuht, ma ei tea detaile, ma ei vii õppetööd iga päev läbi, ma ei juhenda õpetajaid iga päev selles enam. Ma neid kõiki nüansse ei tea, ma tean sellised üldjooni, üldtuuendusi. Samas on alati see, et kõik need uuendused, mis tekivad, on kohe nähtavad ka siis sellel Moodle enda lehel, et kes küsib, see saab nagu minu käest selle täpse nimistu, mis siis juurde tulid, mis võimalused uuendused tulid. Täna on Moodle versioon 3.3. Plaanime, kui saame Moodle suveks korda, siis sügiseks 3.4. Loodame, et see muudatus on juba nüüd nii triviaalne, et selles mõttes, kui meil on Moodle ise korras, siis see asi ka nagu läheb kergemini üle ja... Okei, peab ka ära proovima. Aitäh, Veronika! Et see ongi nagu see koht, kus siis mis veel, mida teilt kindlasti ootaks, oleks see, et mis on nagu parim kanal teiega suhtlemiseks muude osas, et ma ise tunnen tihti piinlikkust, et ma olen nagu enda arust saatnud, ma saadan muudest niimoodi, et ma kahjuks ei tea, kuna teid on päris palju, siis mina ei tea, kes mis taseme managerad minna on, et kuidas teie arvates oleks nagu kõige lihtsam teha seda, et info teieni kindlasti jõuaks kõikide uuenduste, uute lahenduste ja kõige muu kohta muudle osas, sest täna ongi see, et on olemas mingi selline nii-öelda jõugrupp, kes mind kõige rohkem survestab, eks ju, ja teine siis on see, et noh, ülejäänud siis vaikselt nagu porisevadki oma ette, et noh, näed, muudle on jälle katki, midagi ei tööta, aga mina ei teagi nagu, et mingi probleem on kuskil olnud, et see on nagu paha tegelikult ja ma hea meelega saaks sellistest probleemidest kõigest teada, kas või võite mulle otse ju alati kirjutada, et andke minna, aga just ka tagurpidi, et kui meil on nagu mingi uuenduse plaan, siis täna olen mina teinud nii, et muudles on sees siis selline lahendus nagu töölaud. Siin on olemas töölaud. Okei. See on ka, ma praegu ei leia, kõik on selle blokki ära pannud minu asjad, aga on olemas selline blokk, mis siis administraatoril võimaldab saata e-kirju. No ikka, FB grupp, pole ka paha mõte, aga nüüd on jälle see, et no, kes kui palju FB-st sealt loeb ja kui ametlik see on ja kui ofitsiaalne see on. Et küsimus on lihtsalt selles, et täna on tekinud see probleem, kus keegi, Mr. X, on kooli nii-öelda peamanager, mina saadan Moodle blokiga välja kirju, kooli siis managerile ja mis siis selgub on see, et kooli managerilt info allapoole edasi haridustehnoloogile ei liigu, ehk siis tuleb välja, et igas koolis ei olegi see kooli manager nii-öelda haridustehnoloog, mis on nagu minu jaoks üllatus. See probleem, Heiki, tuleb meie poolele üle, see tuleb kasutaja nimi, Moodle, et HITSA tegeleb kõigi kasutaja nimedega, kes ei mäleta neid.
aga see on nagu meie vastutusala, sest sinna paneme meie selle sisse, et meie peame nendega saama tegeleda, et teenust pakkuda. Nii et see on tõesti imelik, Anne. Mul oli ka sellest väga imelik ja mul oli väga piinlik, et nagu inimene, kes minu arvates oli nagu haridustehnoloogia, oleks pidanud saama selle info koolis kätte, sest ma lihtsalt ei jõua ka füüsiliselt kõiki 200 kategooriat ju läbi käia ja vaadata, kas ikka see inimene, kes seal haridustehnoloog on, seal ka kategooria manager ja tuli välja, et seal ei olnud ja seal oli see info jäänud kuskile seisma ja tema jaoks oli nagu täielik nagu plaava, et nagu selles mõttes, et mis mõttes, et eile oli üks kujundus ja täna on teine kujundus ja pooledased keelatud, et ma hea meelega leiaks mingi optimaalse lahenduse, nii et kõik ettepanekud on teretulnud. Palun Facebooki gruppi haridus. Me võime ka alati panna sinna, mis on olemas, see haridustehnoloogid, loomulikult selle info lisaks ülesse. Hitsalehele võime muidugi panna, aga see on ka jälle selline koht, kus väga sellist õppetöö tehnilist infot, nagu ma arvan, et ei saa nagu jälle panna. Aga osaletega on see põhjas, Hitsa muudes ja see ilmselt jääb mingiks ajaks, kuni me ei leia mingit head lahendust. GDPR paneb omad piirid selles mõttes hästi ette, et ta peab saama mingi aeg eemaldatud, ta peab alati saama ise öelda, et palun unustage mind ära ja sa tohid mingi aja hoida teda arhiivis ja mingi aja pärast sa pead ta täielikult eemaldama. Nii et ilmselt meil tuleb see suvi nüüd suurem kursustelt lahkumise laine. Aga Urmas, probleem sellega oli see ja see probleem tegelikult kestab. Ma ei suuda aru saada ja arendaja ei ole leidnud seda häkki, et nad teevad teste mitu korda. Nad lahkuvad kursuselt mingi nipiga, tulevad kursusele tagasi ja teevad testi uuesti. On ka olemas selliseid tüüpe, kes nüüd paluvad oma konto sulgeda ja loovad uue konto, lähevad uuesti kursusele ja teevad testi uuesti. Nii et selles mõttes meil on nagu väga keeruline seda leida optimaalset lahendust, et meie Moodle teenuse pakkujana hoiaks need selles mõttes kontod niimoodi, et siis õppetöö ei oleks õppija poolt manipuleeritav. Ja pildi ma paningi ära, sest mul ei ole rohkem nagu teile praegu näidata, et kõik need muud teemad ma võtan õhtul ette, vaatan uuesti teie küsimusi siit ja vaatan siit sellest ja te võite ka posti mulle panna veel küsimusi ja siis ma vastan teile jupi kaupa. Ehe, siin ongi see küsimus, et ta palub kasutaja toel teha uue konto, ütleb, et ta ei taha seda vanan kontot enam, võtke seal see isikukood ära, kasutaja tugi ei oska selle peale midagi öelda, sest tema ju ei tea sisulist ja tema peab tegelikult nagu arvestama selle kasutaja tahtega. Ehk siis, et kui ta ütleb, et tema seda enam vaja ei ole, siis tema kustutabki selle ära, paneb uuele kontole isikukoodi külge ja järgmisel päeval lähebki see õpilane siis uue kontoga ja teeb oma testi uuesti. Ja seda on juhtunud ja me ütleme, et siin ei ole nagu head lahendust praegu. Et ka GDPR mõistes see läheb väga keeruliseks, sest neil jääb õigus ennast unustada iga kell. Ja nüüd ongi see küsimus, et siis ongi see, et lihtsalt tuleb õppetöö poole, et see asi nii kinni kerata, et ta saab sinna tulla ainult teatud ajavahemikus ja that's it, et kui ta hakkab pärast jupitama ja ära minema uut kontot tegema, siis ta lihtsalt ei saa seda tulla tegema enam. Ei saa seda läbida enam ja siis on juba nii-öelda see peab minema siis nagu selle õppetöö kontrolli poolele, et kahjuks siin ei ole nagu head lahendust. No just, jah, see ongi täpselt see, Urmas. GDPR on siis Global Data Protection Regulation, et ma võin sellest ka panna väikse linki pärast. See ei ole, jah, et me siit ka võtsida väikse sellise GDPR. Ja siin esimesed asjad tulevad kohe, et praegu see on selles mõttes väga pop teema, et ma panen ingliskeelse, seal on nagu ta kõige põhjalikult, aga seal peaks ta olema ka leitav kindlasti. Sellest ma arvan, et kui me siin pool ise oleme
Ingrid selle asja nagu selgeks saanud, et meil endal infosüsteemidel on nüüd 9. veebruar sellel teemal suur koolitus ja meil on nagu, noh, ma ütlen, et nii kui nii kõik asjad põlevad kogu aeg, aga see on nagu praegu see, kust juba, noh, ikkagi nii, et ainult korsten on vist järgi, et see on, jah, absoluutselt, see puudutab kõiki ja HITSA-l on väga suur surve ka selles osas, et infot jagada koolidele ja ütleme siis nii-öelda oma teenused korda teha ja kooli informeerida ja nii edasi, nii edasi. See on väga suure surve all praegu see teema tõesti. Kellel on 14.53? Ma ütlen osalt, et ma võib-olla, jah, isegi oleks saanud võib-olla midagi täpsustada ja pikalt rääkida, aga ma arvan, et hetkel ongi see, et need põhimured, ma loodan, et said kaetud. Ma luban, et ma vastan teistele küsimustele kirjalikult. Ja ma jään ootama teie head ettepanekud, kuidas me saame infovahetuse paika, et kas te kõik olete, siis näiteks saate teavitada, kes te oma koolis, mis rollis te olete, et kas te olete ikka manager ja kas te saate neid Moodle'is saadetud kirju kätte, et võime teha ka mingi testkirja saatmise mingi hetk, et just praegu on minu jaoks jah, väga piinlik olnud see, et mina enda arvates olen nagu kõike hoiatanud ja ei ole see info kohal jõudnud. Jah. Seal on sellest ka juttu tõesti. Aga ma ei tea, kui sobib, siis me tänaseks tõmbaks otsad kokku. Kõige suuremat puudust töölaud, kursust ülevaade, ülesanded ei saa kohandada. Sa mõtled kohandumise all pigem siis seda, et sa ei saa seda valikut pikemaks tekitada. Ma ütlen sulle ausalt, et ma ju peast seda ise ei tea, sest ma ise ei ole seda arendanud, ma ei ole seda loogikat sinna kokku ise kirjutanud, et mina olen seda testinud nii ja naabidi, ma ei näe seda kahjuks nii nagu sina näed, sest mul ilmselt ei ole neid asju nii palju, miks need asjad sul osad ei tule, ma tekitan sellest uue tiketi ja las poisid uurivad, et kuhu nad siis sul kaovad, et see peaks toimima hästi minu teada, aga kui sul ei toimi, me uurime asja, siis kindlasti proovime parandada. Ma arvan, et Anneli, et kui nüüd jutt lõpeb, siis paneme save ja lükkame push YouTube'i. Ega rohkem vist ei olegi. Ja siis, kes ei saa nüüd nagu ütleme esmaspäevaks, teisipäevaks vastust sellele küsimusele, mis ta siia pani, millest ma täna ei rääkinud, siis kirjutage mulle üle, palun. Ma võin ka lihtsalt ise nagu võimane olla veidi, et siis jään teilt tagasi teid kindlasti ootama, kuidas oleks teile kõige parem infot anda. Ja kõik sugu muud probleemid ka, mis Moodle'ga vähegi on ja teiste süsteemidega ka, et loomulikult ma ei tea HITSA teistes süsteemidest põhjalikult, aga alati vähemalt viin otsad kokku ja neid inimesi, kes teid aitab. Kolmas päev antibiootsi, nii et pole hullu, juba hakkab ärkama. Aga aitäh. Nii, äkki Ingrid, tõmbad otsad kokku. Tuleb see paremini välja. Suur tänu Argole näha oli, et teema on selline noh, hästi valus ja veel põhjustab hästi palju küsimusi ja tegelikult ma usun, et me saame ka mingil hetkel selle juurde tagasi tulla. Et minu mõelest on kõigi uute asjadega nii, et laseme ne natuke settida, vaatame, kuidas läheb ja siis tegutseme edasi. Ja võib-olla üks mõte, mis mul siin veel tekis, et, no, et nii nagu sa Argo ütles, et sa ei puutu kokku selle no, tava kasutajaga,
et võib-olla ka teha mingil hetkel selline noh, Moodle'i pärastlõuna, kus siis need tavakasutajad tulevad kohale ja siis möllata ja vaadata, et mis siis nagu esile kerkib, et nad võib-olla midagi hoopis sellist teha. See on väga hea mõte, jah. Nii, aga tänaseks lõpetame ikkagi reede õhtu, et ilusat nädalavahetust kõigile ja järgmisel nädalal on siis ootamas veebiseminar uutest või ütleme siis eelmise aasta lemmiktöövahenditest. Ja sellel aastal me siis üritame jälle veebiseminaridega ree peale saada, et neid toimuks noh, vähemalt üks kuus, aga et loodame, et rohkem. Nii, aga kõigile aitäh ja nägemist! Aitäh ja head nädalavahetust kõigile!